Sababu Mulugu áwakhwela atchu mpaka wávahaya Mwanawe mmoha yekha, wi muthu wethene anamuroromela akodokwa, mbonye akhale ni egome yokolomala. Sawabuwa ni Mulugu kámurumenle Mwanawe wi akone elapo eya, mbonye elapo eya evuneye navari vae. Dabuno Yesu Kristu okana atchu animfwara opita machikwi na machikwi, mitaka minai dhileva ovyeviya wa nroromelo ya ekhuluvelo ya muKristuni. Mitaka minai dhileva makhalelo egumi ya Kristu, mbonye aba mapaduwelo aye amulichiwa mmwari mwa mutaka wa lukaji. Diniulebela wewe Teofilo wa tima neengeselo ne baribari na makalelo apaduwile varu veyo, wi oziwele mwe baribari yetene mwari mwa dilebo detene. Malabo yale Sozara Augusto mweni wapakia o Roma, vina Herode mundimu agalisa masuwa wa Yudea, Mulugu omuruma ange Gabrieli wi amoni namwali wa musidadi ya Nazareti, nzinana namwalia nali Maria. Ove Maria, saba wiwo ufonya gari va mentoni va Mulugu. Onelo ita, vino nelo mbala mwana, vino nelo mchemela nzina naye Yesu. Dinakose avi miyo dilina mwali. Muzi muokodela onelo upitela. Dai mwana wokodela onelo chemeliwa mwana wa Mulugu mundimua. Omwene waye kunagome. Maria ovenya badwa musidadi ya Yudea omona prima Isabeli, odile wana yari na makalele otikinia. Zabeli. Maria. Prima Maria. Weyo limuna vaya na otene. Vina na mwana anambale weyo. Sabwa male mwiwale miyo malejelo awo mwana yambani mwaga olupa noziveliwa. Muzimu waga onomutitimia nabuya. Vina murima waga onotambaza mamulugu mvulu waga. Oromo vanene malogo tene anelo dichemera munyagare. Muzio atu otene wa Nazareti, wina otonga wa Cesare Augusto, onero kala olebela wa elabo yotene wa Adama no Galilea na mu Yudea. Atu otene alebelwe musidadi, vina murdani mwa zamani awa. Vina Maria odho belemi wa Yudea wi alebelwe na zuze mamunae. Mbonye obelemwa kwali mburo wi awene asamevu. Mburo moda wa kodilo okana mutu yali tanga. Ovano aikala akumbuzi wene wale aanganela mabilawa na matiu. Wene wale anshi wa Mulugu wadhile yene vina waria wa Mulugu wazugunwela na cheza. Siku ntino msidadi ya David, mvulu muchiwenyo obaliwa Kristu na buya. Akumbuzi auta magela wi amone mwana mundigulani vina aone baromele olala ya mazu mapya obe mutaka wa pama wa mambali wa namwali vina na obaliwa wa mvulumuchi. Sumana moda Gabriel mwanaya wacheteliwa mwanaya wave wanzina na Yesu vina zuze na Maria ayamtukulile wa Yerusalemi wi ampereke wanabuya. Mumpalani waekala mulo bwana olelea vina waderetu wapaganyo na muzi mwokolela wikaga kule somo na Kristu nzina naye nali Simoni. Nabuya ovano kamutiyeni miimeleli wenyu adhowe na osanzea bali nzunenyu. Sabamento aga aona mavunelo enyu. Mwana odusa kuluwe na Mulugu. Nyuwa obilene mukalanyagare. Bina umalile ana okosa tetene ninga mala mula mwize awe ne amutia o Yerusalemi vina au yelela o Nazareti. Yesu bona vyaka 12 Zuze na Maria ayamtukolela o Yerusalemi nsaka na matanga a Pasukwa. Mbwenye maromilani uyelela batakulu bawa au buela ga wimpali awali nawene Yesu owalile bunduni. Awene ayelela musidadi amutamelaga vina siku na noraro bamfanya bagila tirena na masunzia. Mwana ududa wane umbuza vilo boningesi. Yeno do Nazareti. No bwela wi wadwana iyo. Kamlevelele na makalelo aye. Otene amwiwile yene aitikina. Mwanaga okoseli ni ene na iyo. Baba na miyo nali okubanyene balga kamela. Mwadi tamelelani kamwazi ule widi nofanyelela wedi ya maronda babaga. Vina iyene waida na wene o Nazareti vina anunua na zelu naimo na gari va menton va mulugu na vatu. Yaka ya no 15 wa omweni wa Tiberio, Ponsio Pilato agali na matonga wa Yudea, vina Herode agali samaswa wa Galilea, vina Ana na Kaifa vale ani ana makuta andimua, nzu na mulugo na mtetela jua mwidedereni, vina iyene waidwa mwilabo ni mweteni mwa Yudea, alelea ga batismo yochinwa sabwa yolevelelwa dabi. Katiani dabi denyu, vina mbatiza ariwe. Mulugu unelelevelela dabi denyu. Ninga mulebelwe munivuruni na namavuhulela Isaiah. Okala moda onkuwa mwidedereni. Asasanyelani dila ya nabuya. Kanyali ani mipasa wiyene abiremo. Murete yotene inerodaliwa. Nyango na virua dotene dinerotitiwa. Dila tokokwanya dinerokala tomala tene. Vina dila tokongonyoa dinerozilimiwa. Vina atu etene anelowona ni vulumucho na mulugu. Ninakosela bugani. Nyuo ziza na evili. Ele bugani mfuna wewe wini kosege. Kani pange dila gani mfuna iyo ofara. Odule ona mikumi mili unofanyela omvaya ukodile okana vina odule ona uja agawe na masuzia iyo nili alibologo samsoko ninakoselo bogani kamulogose opita mutengo otongiwe. Ovano iya pano ninakoseni. Munamwakie mutu kobiri dae na guru. Kamu magede mutu no utambi. Musanzaye na kobiri denyu. Kanipange wewe oli Kristu. Miyo dinobatizari na mainje. Mbwenye onoda mwino onuo opita miyo. Miyo katika leche yowi difanyele otatula sandalia dai. Iyene onelo ubatizarini na muzimu okodela na moto. Iyene okana etelo yomukumania na trigu badarani bai. Muzimu okolela omtetela Yesu na makalelo maningo ninga kangaiwa. Vina nzu na irimu na iloga oyo limwanaga ofunecha mwawoyo puluzi veliwa waga. Murumeli Yesu mabasa wana vyaka makumararo. Iyeno tia elabo ya Jordan badale na muzimu okodela vina batukulelwa mwidedereni. Mwenemo waitagiwa na satana malabu makumane. Masikwena aba kaajile lobo. Satana balogaza na iyene. Akaloli mwana wa Mulugu, kasadula marubu huyo kale mkate. Elebiwa. Mutu kankala unoja vibayo, mbonyina mazi otena Mulugu. Ovanu satana mutu kulela va mangoni vina vamulagia omwene wetene wa mwilaboni. Nelova a omwene wetene vina nazurela za mwilaboni. Zetene ziperekwa madani mwaga. Vina nomva a onimfuna mio. Zetene zinelo kala zao ogadebeza. Elebiwa we onelo betha nabu ya Mulugu wao. Vino nelo mlaba yene vi. Ovanu satana omutukulele Yerusalemi vina omwika vadhulu vampala. Akalawe oli mwana wa Mulugu kalupela vati. Saba male bwana loga. Mulugu nelo watonga anju aye uya ukwederetu. Aba vina nologa. Aneloga pela madani wi nyalo nao nasuve na mara. Mali bwana loga. Kumu nyinge tenabu ya Mulugu wao. Vina odho mu Nazareti mwaleliwe iyene. Moyo. Moyo. Siku na sabudu ninga mwalemelile iyene ovola msinagoga. Vina iyene okuelewa wiyengesele nivuru na Isaia. Muzimu wa Mulugu olina mio. Sabaudi sakula widi la lenzu nipya wayelegi. Yeno dirumola leo furu walibo magiwa vina wavulu libo koda wona. Wata tula libo pujiwa. Vino la lea wimudi dhofio bumfuna nabu yovuna logo nae. Onologa direct. Dabuno male baba urondea. Ninga mwiwile nyo engeseliwaga. Male bwea airondea. Mwenye mtikitili udina wozo ulondia mpaka nywea. Naziwele mudhabi. Chibarene mnelodi panga mselubu nganga kavivulu mche. Vina mnelo dipanga. Kakwasa mwilabo ni mwao dhilo budhiwile uyo koso Kafarnau. Dino panga niji. Kavona magulelo ntambiro mwilabo ni mwae. Na mazo Yesu ovilagia ninga mtikiteliwe mwana otikiteliwa wa mulugu orume wi avune nlogo naye mayudaba aikodo murumela ninga mtikiteliwe ayamtukulela va mangone wi amtukumele vati mbonyi yene ovira vari vawa vina badua vyaye. Vina badua o Kafarnao, cidade muda ya ilabo ya Galilea. Opacha waruma milaboni wali wooneni. Vina atu ani mijikira mtikiteli wi avune mwari mwa makalelo opujiwa. Wafurukale na weyo. Na weyo na masunzia. Onelo dabucha mio Simoni. Enkodelani. Iyeni yakanodhuwa. Onodhuwa. Kaloga na iyo. Kaloga na iyo. Kaloga na iyo. Yesu, kaloga na iyo. Aikala walo bwana Eliadho ilolo bela mumpalani. Mmodha wali mfarisi mwina na malogosa msoko. Mfarisia waimela vina balobela dhai. Dino utamala mlugu saboi kadili mulibandrima obe mbava obe muliboraru waninga mutu mwinagu. Dino utamala saboi kadili ninga na malogosa msoko dulo lapale. Dino tuga dhila biliva sumanani. Dino vayo kumia dhotene dhinamio. Mbwenyi na malogosa msoko imeli loda iwe ni vina tawo dho vinyamento ayo dhulu. Mbwenyi wamva dhava mrimani vaya logaga. Mulugu kadika lilitagaraga mio mutegi. Tino upangani wina malogosa msoko mtia mfarizi owiyelela vatakulu vaye bakodeliwe. Sabawi mutu omvi tukulela onelo kurumuchiwa. Vina mutu omvi kurumucha onelo tukuleliwa. Katukulela mwandia vari vamanje. Ogamalo tupuele mila badhenyi wi musape. Oh na masunzia. Ilaba badidi matiwe tene. Vina kanipurule lobo. Mulogela weyo. Dinero tupuelia. Tiago, João. Tiago, João. Kafedra nukuno na mandia wenyu. Numu nikanu. Kamakuvani. Kanyuoda nyandia leo vida la bure. Ea kwana. Ea kwana. Kavenya nivo na buya. Niyo dilimutegi. Kuwa vevina. Sabonelo kala nyama sapa watu. Mudholi miwe vina mvurua ni mazu aga. Kadi iwe ni vina nyuo mneloka negumi. Kamtameleni nabu ya bulio mudhidhi wa mfanyana. Kamchemeleni baliva kuvi. Mutegi atiye dhila yae vina wokodo ligana mobwelo ae. Vina wiyelele wanabu ya sabawi yene onelo mkanela tagaraga. Varva makalelo ae o levela la winjiva. Mnelo budwa notea vina mnelo wediwa nofuri. Laza, ola pano mone. Yesu, Yesu, enokumira wimvulumuche mwanaka. Nabuya kakana tagaraga. Ona vyaka 12 vinonokwa. Nabuya muve na miyo. Jairu vinosizimala. Yesu. Mwana okwa kumunyonye na masunzi ya dilabili. Kuove vina. Karumela vina yene nuloka la deretu. Kamulile to. Yene kakwile mbwe nyunogona. Mwanaburu kavenya. Kamva enilo boyoja. Dinoko komezani. Kamumpange mutu ipaduile. Vina omona na malogosa musoko wakemerwa Mateo Levi. Bagilatile vego valogoswa musoko ya. Kadi fare. Vina Yesu odhuwa mangoni olobela. Bakala omatuwe teni weni wale amulobela ga mulugu. Muyeli bati yene owasakula 12. Abale availe yene nzina na arumiwi. Simoni odu omvaile yene nzina na Pedro. Andre Mbalaye. Tiago. Na João. Filipe. Na Bartolomeu. Na Mateus. Na Tomé. Tiago mwana wa Alifeu. Na Simoni wa Chemerwa Zeloti. Na Yuda mbala wa Tiago. Na Yuda Iskarioti odule omugulile. Anyagar baye legi. Sabwa wenye bumweni wa mulugu. Anyagar dinyo munadala sabwa munelo rubaliwa. Anyagar dinyo munlilo vanene sabwa munelo teya. Mulanyagari ata agawidani agaukodani vina gauruwanani vina gaulogela ni obure sabwa ya mwana wa mulo bwana. Mutabedhe tene dhigapadua vina muchete. Sabwa mva omundimwa mukweli wa wirimu. Azamani awa uko sadaka kene na anama vulela. 15 1, 15 2, 15 3, 15 4, 15 4 obu mtengo purle mio. Uloga dhabibu mutengo na wewe. Sesegani ena nyuo mreli lova nene. Nyuo mumalo pangaraziwa. Yene kamfuno kala mureli angafuna tatwa. Zesegani ena nyuo munteo vanene. Saba munelo sizimari nolila. Zezegani ena nyuo atu agalogoderetu wenyu. Sabwa zamani awa ako sadaka kene na namavulela otambi. Dino pangani nyuo mundi vuruwana. Mwakwela ogo yenyu. Mwakoseleza deretu abalanu widani. Mwadodobela abalanu lavani. Mwalobelela abalanu magedhani. Mutu agauvadani kuguni modha. Kamti yauvadeni kugunina. Mutu agawaki ya mukumi wao. Kamti yao tukule wabala ina. Kamva mutu weteno nukumbira. Vina mtu agatukuleli yao. Kuta na alele dila bili. Kakosela kwao dhilobo dhimfuna wiya wena ukoselege. Mugakwela twabala nukwelani. Munatamirele ni gari. Aliboda wana wakwela bala nakwela. Mugakosela da deretu abala nukosela ni deretu. Munatamirele ni gari. Aliboda wana okosepi weni. Ongo dhavu mutida. Ongo dhavu logana. Elo bwa bure. Ne. Mwakwela ogo enyu. Mwakosele deretu. Muboleba mugakodo jikirelo bo. Vina mneloka namva omundimua. Vina mneloka la ana mlugu mundimua. Sabawi yene daderetu natu abure na libo dawa. Mukali atagaraga. Ninga babenyoli watagaraga. Kani vune Yesu. Kamutonge vina kamnatongiwe. Kamukone. Vina kamnakoniwe. Kalevelelani. Vina mnelo leveleliwa. Kane diye mudila mwao nabuya. Kavani vina mnelo vaiwa. Sabwana mpimo mvana nyuo vina mnelo wiyeleliwa. Mulibokoda wana kangodho mwedia mulibokoda wana mkwae. Agakosa tena nogwela mtoloni. Ononela nani munintoni mwambala buga kwa zamuruli mununteno mwao. Kane diye na masuzia. Ninofunao vanene nabuya. Garigani enamwiya na ubalile. Anyagar makamaka babala ni wanzu na mulugu. Vina ni welela. Dinofuna mzwa mlo bwanodu. Onubuela wi iyene. Dimutikiteli wi. Mfarzidu umpanga yezo wi aje na yene. Vina yezo uzo watakulvae bagilati wi aje. Kabeni bunywai mauteni. Kalwani. Mweteni mudiwile. Kalwani. Awe na mfuna tena gurdo teni. Mukoseni buga na pano. Kadinziwa. Napano. Mulubwana udukukana mavuila gamuzwa mweno ni mutida. Yena gazwe gumigani yodawe na yeni. Tinomzwa mwiya nodu Simoni. Kavurwa nelo bomodha. Aikala walu bwana Eliafiar lokobirwa na mabolea. Modha 550. Nemodha kawadho picha kobiritha. Nona wailevelela mangawia. Wanamkwele chebani. Dinona widudulo leveleli ubopita. Utanalela deretu. Onomona mwiya nodu. Didha vatakulu vao kudivaile manje oswa na manyalo aga. Yeno noswa vimanyalo aga na mintori dhae vino no kuputa na matitae. Kudifofonyile mvolo ile mio. Mbwenyi mdheli mio yene kacheleli lofofonya manyalo aga. Kudivaile makura msoro waga. Mbwenyi yeno usigia manyalo aga na dhonukela. Dino upangesi. Okwilola gile yeno nulagia widhabidhaa dhinji dhileveleliwa. Onlevelelwa vangono vi, onlagi okwelo ngono vi. Dhabi dhao dhileveleliwa. Ekuluvelo yao euvuna kadhoa mofuruni. Yesu waweda asunziaga mutaka wapama wamu na mulugu. Vina na masunza 12 ani mfwara na yana enagu avuli mucho miuzu muri dhabure. Vina Maria wachemerwa Magdalena, Juana mwadhikuza odu waliseunda wa Herodi na Suzana. Herodi odu walisamaswa wa Romano mwilabo ya Galilea waimfugela mukambura Joan Mbatizi sababu Yesu mulela matelo aye na mwadhimbalaye. Deretu atu enje ani mpeleka mutu wokwa. Mutu wokwa wali mwana modha mamukela. Murima wa Yesu waidhala na tagraga. Vina baloga mpaliweka venya dinoupanga. Muleba okwaya ovenya ogilati Yesu muyeleli ya mama yae. Kamvuzeni. Vai. Diwe ologwe na jua wi agaida. Obe nomujikira mwinagu. Na masunzia. Na masunzia. Joao Mbatizi onirumo ovuza. Akala weyo oli odulo omfuna odha. Obe akala ninomjikira mwinagu. Kadhwani mwampange Joao dhonile nyuo. Alibokoda onano ona. Alibo ragala noeda. Anyagar baba lankodo tikinelo bomwamio. Kali tukulelo dhulu. Kawela beturu nvaga. Unaona? Dinomo na Yesu. Mulibo popo waivenya uya pope beudhai. Mwadheli ye beudha dhina dhaigwela nikome na dhila vina badhinyigaliwa. Balame dhodhulu vina dhaija. Dhina dhaigwela vego vali mwara. Mwenye malela anumela dhainyala na tangu yotuwa munyoto. Dina dhaigwela vego vali minga. Vina minga dha dhaunwa vamodha na vyalelo dha. Vina dhaifinya. Dina dhaigwela mataka na deretu. Beudha dhiunua vina dhaiva milima. Mazana melivopita. Na masunzia omulegelani Maria mutituga kalava kuvi. Nyuwo otene muva iwoziwa wa umwene wa mlugu. Mbwenyi watu ena gobunda ninge Maria. Uya wena agang'ana akode wona. Agavurwana akode oziwelamu. Utapulela wa Maria kuku. Beu, tinzu na mlugu. Beu dhimoteli ni komi na dhila baba la niwa. Mbwenyi satana onodha batukula nzu mirimani mwawa afunaga wako die lorumela wi avuniwe. Beu dhimoteli vamwalani baba la niwa nsu vina notamira notea. Vina wene kanami chichi. Ankuluvela mudhidhi mungono vi. Mbwenyi mudhidhi wonyengeto gafia, awene vina nogwa. Beu dhimoteli vamingani babale aniwa nzuna. Mbwenyu zuzuma norela noziva waigumichino anofinyiwa. Vina milimo dhiwa kadhinitwa. Beu dhimoteli vego vaderetu. Babala aniwa nzuna vina bakoya murimani mwa deretu vina mowiwelela. Badidela mpaka munkane lani milimo. Kavontidia panti vina bakunela na tegwa. Obe bavitamu chido mwa kugulu. Mbwenyono vadhulu vakopa. Wi atu amvolo amba one cheza. Dhetene dhimbitea dhinolo onia vatado. Vina dhetene dhinkuneliwa dhinolo fanyia vina dhinolo dhiwa na vatado. Chibarene chibarene dino pangani. Mutu wotene onkana onelova iwa vopita. Mbwenyudu lokodi lokana onelo akiweji lentana lelayene wi okana. Na masunzia. Mama ya nabala alo takulu. Awe afuna waone. Mama ya ganabalaga baba lamvuruana nsu na mulugu. Vina niwelela. Siku ni moja Yesu waiwela mwandya inana masuze. Vina bapanga dai. Ndoni kobela ina ya ntada. Vina wabwagavi iyene waigonelavo. Yesu! Iyo ni mfunokwa. Nitakuta kuvile nimeda, netele lori meda. Nani kuvile masinzia? Nelofuniwa. Ekuluvelo yenyu luvi. Awena ayo bwela elabo yo Gadara. Kobela ina ya ntada ya Galilea. Yesu mwana wa Mulugu mdimuwa umfunani na miyo dinokumbira kuzitabuche. Nzina nao lani? Dejao nabwira nokumbira kurizima mtela nimova ya kanteni volowe muteteni mwa guluwe. Nyuo kayelani. Kemelani. Kemelani. Mwenye mizi muda dimtia mulo bwanaya. Kayelani. Vina badivolua mguluweni. Kati ya mburo buno mukiriwe kanitie. Kati ya mburo buno kanitie. Kati ya mburo buno. Dinilo farawe gondwa weyo. Kadi tiye didena weyo. Kayele la mnduni walo gedetene dukose limulugu. Yesu na namasunza evenya vuya do Bethsaida. Mbonyi muchutia mondina dane wa imfwara. Muchigoni mwa Pedro wa iluga. Na masunzia karu matu wi adhowe wi gadhoaga evire msidadi vina mrudani wadamana pano vina afanye oja ni vogina nti obu mburoto watu. Nyuweni mwava elo boyoja. Iyo nina mikate mitanu na oba bilibai. Munyagara diweyo nabuya mulugu weyo mwene wa elabo yetene odile noja wetene labo ya vati. Mtintitimio. Hindumele. Mutitiyon loga widilani. Enagun an loga wi oli João Mbatizi. Enagun an loga oli Elia. Enagun an loga wi oli namavuulela wa walo sisimu wile. Bauyela mwigumini. Ovano nyuo. Munloga widilani. Oli mtikitelwi wa mulugu. Mnampange mtu dhilo bwesi. Mwana wa mulu bwana nelo tabua vino nelo kodiwa. Yeno nelo piwa. Mbwenyi masiku mararu igaviro nelo sisimwela mwigumini. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Akalo mfuno odi mio. Dinoro ufanana masunzia. Mbwenye kali tie dizowe vina. Dapa ganyamudhaga. Mbwenyi mtu ntida charuwa vina agamala bangana muduni kamfanyelo mwene wa mulugu. Akala mtu nofuno odi fara aviduwali. Avijele mwigimanyo waye malabo tene vina adifware. Saba mtu wetene mfuno vune egumaye onelo rimelia. Mbwenyi udu lon rimelia egumaye na tangu yokwela ya waga onelo funa. Mutu nadodelelo buganaga purelabo yetene vina garimelia muzimu waye. Mutu ndikanela manyazo na masunzo aga. Mwana wa mulo bwana onelo mkanela manyazo agadadila bili muntiti mioni mwaye. Na muntiti mio mwa baba na anjo okodela. And goes across Dino pangani. Apa aikala vwatu anakodokwa mpaka mnonela ni omwene wa mulugu. thinking high from its Vina Yesu mtukula Joao na Tiago na Pedro vamoda. Vina bawela vamangoni wi alobele. Yeni alobela gavi onele Yakove yae yaesadua. Vina go dae de tene daesadua baikala dotiena vina dojerimela. Mutuzene bwalo bwana Eli anloga na iyene. Awene yali Moise na Eliya yadile na ntitimio na uirimu. Onelo wa kwania okwela wa mulugu. Onelo kwa o Yerusalemi. Murumilani weda Pedro wailoga na Yesu. Na masunzia ejilo buyadire tu kala pano. Iyo nelo magami sasa miraru. Mmoja wao Mulogele Pedro murabo uza bwa kunela na munduri. Vina na masunza ya aova. Nzunida mirabonima banigaloga. Odi di mwana ga okwelea. Mumvuru ane yene. Na masunzia kamunene mwana ganabuya ee nabuya kamukamie sabwadina yene vibai dakungila na masunza wi amvulu muche bonye kaodile. Ziza nokodo rumela vina na bure. Dina kale vina dina uvileleni mpaka mdhidhigani. Kamde na pano. Olu ya Yesu ya vina. Matikinio gani? Kansunzi olobela ningajua wasunzila na masunzae. Mugalobelage kalogani? Baba wewe muludhulu. Nikodeli wenzina nenyu. Omwene wenyu uthe. Okola wenyu koseva tapano ningo dhulu. Muniva oja wewe wa siku na siku. Vina munilevelele dhabi dheu. Ninga mnalevelela iyo abalani dawela. Kamuniti yogwela monye ngetani. Mbwenye munivune mobureni. Kakumbirani vina munelotambira. Katamilani vina munelofanya. Kagogodani vina munelofuguleliwa msuoya. Sabwawi mutu weteno nkumbira onotambira. Mutu ntamela onofanya. Vina msuo nelofuguleliwa mutu weteno omvada. Okala obabi vari venyu nimva mwana enoa. Yena gamkumbira oba. Obe nyakarizi yena gamkumbira nzai. Akala nobure wetene munozi wa avanenyu dhilo boda deretu. Babenyu wodhuluka navae vopita muzimu wokodera balani mukumbira yene. Ndinopanganisi. Mnazuzume miyenyu na ilo bwemfuna nyuo oja. Nena maningo enyu na ilo bwemfuna nyuo wabala. Sabwa igu mijindimu opitoja vina maningo opita yowabala. Muwanga nanya akungu. Awene kampupa ne kansinanga ne kankana armazia ne ndara. Mbwenye mulugo no wajia. Timagani na nyuo opita balame. Bani vari venyu nzuzuma. Vino ng'oda wenje da malabo egumiae. Akala kamuodho kosa dhilo bodhing'ono. Munzuzumelani na dhilo bodhina. Kang'ana ni maloa, monuwelo ewa. Kanlaba ne kansinanga. Vina Salomao muntitimioni mwae kabali levo pitaninga maloa ya. Akala mulugu. Onowabalia maloa mundani dabuno baponyedwa vamoto ni mangwana. Kanuwabalia ni dhavinyuo. Atu oye ve kuluvelo. Kenjeda ekuluvelo yeu. Kukane kuluvelo ninga taga ya murubi mugaitonga. Murubu wa amorera. Kavidule vino dhoe wavichembara vina ubu ugawi welelani. Kwakwa tuchawoda onelodha. Mbanyo lavi yodulo ntoto kwakwa tuchawa. Igawafanyela wiya mageleliwe mkoti nibwe nochila vina ponyedhwe mbara okodo mnyemula mmodha wa mabang'ono. Omwene wa mulugu nligana nani? Obu nligana nisi. Mulo bwanono tukula taga vina bapopa mundani mwae. Yalelo unua vino kalamuri. Balamo magadhi ndara dhewa mira inimwa. Kadi niwelela moderetu din loga iyene. Njelani vina umwilani na aliba olokesa msoko. Vina na aliba widwa enagu. Atu elagumika ni mfuna ng'anga mbwenye abalela da. Kadidile wachemera atu oliga na wiya chinuwe mbwenye ategi. Kanipange makalelo omwene eikala welo boina. Kamove nyuo mabilo eva sabwa ni babenyu zivele ouva yenu mweni. Kagulia ni dhorela dhenyu vina mwava ekobiri dhaye legi. Kavikosele ni tumbi dhinkoda uluvala vina mkoe dhorela dhenyu wirimu oku nkoda nulala. Vina kaoma mavamfuna wiya vino yeche kung'odholalia. Sabwa ni murima wenyu nakale validhorela dhenyu. Muiyana ovulu mwa maredani mwao. Mone, ovulumwa, mti mdikniwe, ganganani, ovulumwa, mute mone. Mtititimiyo, mwanabuya. Gaka 53 mulugu auko enabuya. Aikala malabu matannan modawini labegi. Mudhe masiku enaba. Wimvuli muchwegi. Otia siku na sabudu. Nyuwa atambi. Mutu agamaga ng'ombe yaye obe nibila kantukule logombe wiyamwe siku na sabudu. Ovano apa vali mwana wa Abrahamu wa magiwe na Satana viaka 53. Yene akafanya lovumia siku na sabudu. Na masuzia wa deretu nakoseni widikana egumi okodomala. Ondichemerelani wa deretu. Kavu wa deretu mtia mlugu bai. Weyo nozi wa malamulo. Kukale mutu oraruwa, kukale mutu upa, kumkone mutu notambi, omuremeze mama yao na papa yao. Oromoima waga noiwelela malamula baiteni. Eno jombelelo bomodhe mfuna weyo okosa. Kagulia dhina weyo vina kobirda wava ya yelegi. Vino neloka na dhorelo dhulu. Ogamalodhe vino difware. Iyo nili alibamalonda. Orela. Enrucha dhavi wa murelo volwa mumwene ni mwa mulugu. Eji jorucha vadidi mutu orelo volwa mumwene ni mwa mulugu ninga mumvolwela kamelo vanintoni vasingano. Ovano bani onavune. Enkodo wodha mutu eji nowodhiwa na mulugu. Deretu obunakale uvi omwene wa mulugu. Omwene wa mulugu kunda ninga mnonela nyuo. Nekavo na aloge. Kangana olukule obola pano. Sabo mwene wa mulugu olivari venyu. Onelodha mudhidhi onasirire nyuo wona siku ni modhana mwana wa mulo bwana. Mbwenye nyuo yakamnaone. Ninga jaye njerima oroma komweji ofyedha komweji le dhaene vina mwana wa mulo bwana punakale liye siku naye. Mbwenye yenea onromo tabu avadidi vino okodiwa natu amwauno. Eji kinrucha erimu na elabo ya dhati ofira otio mota nlamulo ni modhani ng'ono. Dino pangani wi anamavu ulela amfuna wona dhinona nyuo mbwenyi kaonile. Vina wiwa dhiniwa nyuo mbwenyi kaiwile. Ninako senni. Kodi malebo anlogelo bogani. Ontapulela dhavi maleboya. Onkwele nabu ya mulugu wao. Na murima wao etene. Na mzimu wao etene. Na guru yao etene. Na zelu yao etene. Omukole mandamani wao ninga we vina. Orumela deretu kakose piwene vino nelo kalao. Mwandamano waga bani. Wati anyako dabale. Ovano Cesari. Waikala omulobwana wa tito Yerusalemi yadwago Jeriko. Yene waigumana na atimbwini. Abai murulaguwo bamvada bamutiafuna gokwa. Mupaduelani nyamakuta waivira mudilamwa. Umoneliye mulobwana waivira nikome nina na dilaya. Dilaya kakene mulumbi waiviramu. Mbwenye umwang'ana mulobwana bavira nikome nina na dilaya. Mbwenye Musamaritano wakosole duwa edile nechile omona mulobwanaya. Mulima waye wadhala na tagaraga. Yene waidhu wavali mulobwanaya vina bapopotela viloda dhae. Vina bamtukulela vadhulu vainama yae adhwaga na munumba ya ledo. Yene ya waimva ya muliba vatakulu vakoro wa bili. Vina bampanga wi amukoye mulobwanaya. Digayela wailoga dinelo picha theteni dinanonge weyo na iyene. Walo bwana bararu bani wali mwandamani wa mulo bwana waporewe na timbwini. Odule wa mukane litagaraga. Vina kakosa ya kakeni. A mwati ai madhe olimio vina kamwakodi. Sabwai wa mwene wa mulugu bwewa. Chibarene dino pangani. Odulonkodo tambiro mwene wa mulugu ninga mwana kanavoloemo. Odulo nimtambira mwana ningodu nanzina naga. Onditambira mio vino nimtambira odulo dirumile. Saboye vile vari venyu odu mundimua. Kodi mpadwa chini omvira bani. Yesu wa Nazareti onovira. Yesu! Yesu! Bwana Davidi. Kadi kalele tagaraga. Obano funa wimio duko seleni. Yimfuna done. Ovano kona. Ekuluvelo yao euvulumucha. Dinoona. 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 Yesu agali mulodoni waye wa Yerusalemi, mututi mwingi waida vipade tene. Atu ali mukumbira wi alage dhila yovuniwana, vina asunze vopita makaelo au mwene wa mulugu. Chibarene mulugu anutu na makumbulela. Nabu ya waga ni nama sunzia kadi fune. Oh, Nabuya, kani fune. Tamale Nabuya, nani la siyetila ye barbari, Nabuya. Ujeri kuwekala na malogosa musoko wake mero zakeo. Iyene wafuna amone deretu Yesu. Nuna iyene waiwela murini. Odina na malogosa musoko. Uya kale vadulu wa mtitia. Katita Zakeo. Sabwedi funa disani vatakuluva odabuno. Vatakuluvaga? Agafunilo kala vatakuluvae bani. Zakeo ya onimuziwa davi Yesu. Mwiwe. Dinovaya epadi yadhorera dhaga vari vaeleki. Vina kala dinomujera mutu dinelo muyelelia dira na ivopita. Kadirumela wina malongosa musoko ono yelia di ile yene kinwodea. Ovune dabuno fia batakulu hapa. Sabwai mulo bwana oduvina mwana wa Abrahamu. Mwana wa mulo bwana wadhela watamela ni wavuna liborimela. Kewani. Iyo nindo Yerusalemu. Okule unone baribari ya theteni dilibila na mavulela. Yeno nolopere kuwa wa malabo. Awena anelombeda. Anelomtabucha vina anelomturela mara. Anelomsosota vina anelompa. Siku na noraru onelosisimua. Na oliba murima Yesu tukula dila ya Yerusalemi. Amaleo. Dino pangani wiyawene kumala. Mwala vina digaro mokuwava didi. Ofuru mtitimio ebunu. Yesu odhuwa damana wa Yerusalemi. Vina moneli yene sidadia olilela. Ovano vina. Dabuno sikunti nao kuziwao ni dila yofuru mbonyi oyelela ona sikuna. Malabu anelo dhamfu nao guao. Otiba mimbolio wi auriganele vina ufinye vipadi dhetene. Vina anelo utolocha mumbolio nimwa. Weyo vina na nao. Vina kanatie mwara vadhulu va mwara sabwaye kuwaziwile nsakana dheli waweyo woni wanaweni. Mpala wa Yerusalemi wasadedwa bukala mburo wa maronda otia mabasa owebeda. Moza, bili, taru, nai, tano, na moja, na bili, na taru, na nai, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 moja, 15 bili, 15 taru, 15 nai, 20. Numba yage nakale numba ya malobelo. Ovano munkosa ninga numba ya mambava. Yeno ngela dina madaga. Mimelie, mimelie. Kachimbileni magwarda, kachimbileni magwarda. Widana wanu nuwa bari vana matonga. Sabalogo na atu anmukosa Yesu ninga mwene. Dino ziwawi atu enja mkosa yene ninga mwene. Mwene? Ha ha ha. Mwene wapanga majeberwa na mambava. Iyo nayo onaga. Awene anodha anodhoa anodualiwa. Kuku neliwo mentoni ana mwafaraya anonjiva siku na siku atu yanomutikina. Anubwela wiyene mwene. Apa tinopangani nyuwo. Mutudu wakazije chicho ufurudila bilivina muradu ya bwenyu. Ngafuna oziwelamu. Nti nsakano mvanya mu Galilea. Vina ninga nikuru na atambi na anamaleba ani vanywa vina iyene. Vina na mafaraya varu wa mayudha ani njiva. Vina agoya tena vanyi liene aidha. Agalivi mumpalani Yezu mwana wa mkwela muyelegi avayaga mukono wa koroa bili. Uye vava didi. Kungoto vaya vinji. Dino pangani. Mamkwa lodi woyelego wika mopita atu otene. Sabayu atu ena guwa ikile mudhaalile mwadhorela dhewa. Mbwenyi yene muyelega ni mwae owikamo. Detene dhana yene wiya kaleo. Kani pange. Ondi mwaganu na wewe uluga vilo bwesi. Ondi mwae ovaile bani. Kadi tieni duvuze nilo bomodha. Kadi pangeni batismu ya juao yali ya mulugu obe yali ya mlo bwana. Ninaloge lobogani. Nigaluga wiyali ya mulugu iyeno nelologa ovanu. Makodela no murumela juao. Nigalaga wiyali ya bwana. Atoba noni pwenda miala. Saba au bwela we juao wali na mavuulela. Iyo kaniziwili wadhelani. Nemio vina kadinao panganie wodhile nkosana mio dhilo bwesi. Waikala umulo bwana walile zunda na mvidera. Wabolea na malaba enagu. Badwa muledo nuwae wansakani ndimua. Vina nsakana osinanga vafilani. Yene wa imuruma mwimweleli wa na malabaya. Wia tamire padia ya mundani mwa. Ana malabaya aimva damu imeleli ya vina bamu yeleli ya munduni. Yene bamuruma mwina. Ana malabaya aimva da vina bamu wasula amurwa naga aimuruma munduni selo bomodha. Ovano wa arumela mwimeleli wa noraru. Mbwenya na malabaya aimusuva vina bamponyedha mudabu. Mwinya wa zundena wa ubwela. Ovano dinako selo bogani. Dinelo muruma mwana gawokolea. Ngafunawe na nelo mremeza. Mbwenya na malabaya mumonila na dhaga awene ailoga. Odu di mwana mwinya. Ndweni nimpe vina mundayo kale weu. Kanipange vina. Ovano awene aimponyedha mudabu. Vina bampa. Ovanelo bogani nako siwe na namala bayana muliba zundena. Onelo dha vina onelo apa namala babale vina onelo ava enagu. Ovano malebo ya ntapulele bogani. Mwara onyanyaliwe na alibo maganumba ninga notua mabasa. Osado wa bukala mwara wavokomoni. Wetene ongwela vadhulu va mwara niva onelo menyea. Vina odulo nagweliwe na mwaraya odu vina onolo finyea. Na masunzia ninosiwa wizi niloga wewe zinsunzia we saderetu. Kuntana na makalelo ya mutu mbwenye onosunzia we barbari yokwela ya mulugu natu. Kani pange pumala mloni mawini pichege msoko wa Romano obe kaiyo. Pole pole na buya omfuna uguyeni. Kadila gieni kobiri modha. Kove eliva kobiri ni vajani. Sozare! Ovano mumba e sozare. Dilobo dilida sozare. Vina mulugu. Dilobo dilida mulugu. Mahakulela au bavi. Ovano matanga mikate dotwa emele yali vakuvi. Abache merwa vina pashkwa. Yezu wemuruma Simoni Pedro na Joao sogoro wiya piesiari ya Pashkwa. Daifuna vina vadidu ja siali jia Páscoa na nyuo dinatu tabua. Sabu aidi no pangani. Kadinaje vina mpaka makwanilo aitapulele amu mwenene mwa mulugu. Munyagardi weyo na buya mulugu weyo mwene wa elabo. Odile na murima wa mvidera. Katukulani vina kagana ni mkalelinyu. Dino pangani wika dinamwe vina mulimo wa mvidera mpaka odha wa mwene wa mulugu. Munyagardi weyo na buya mulugu weyo mwene wa elabo. Odile na mikate mwilabo ya vati. Aba manigo aga mva eliwa nyuwo. Esi mukose mudubu welaga. Ekasi jini pagano nipya munikame ninaga nimvu veli wa nyuo. Mbanyi lada nodule onadigulie nilina miyo vamesa. Chibarene mwana wa mulubwana onelokwa ninga mtongile mulugu. Mbanyudule ondi pereka olavea. Kavimfanyela. Kavimfanyela. Ondogelo bugani. Kavinwodheya. Kamutonyo na opereke na buya. Ondogelo bugani. Ondogelo bugani. Kinwodheya. Mundimu wa vari venyu onakali ninga mung'ono ya. Na matonga ninga onimelela. Chibareni onu ile dufi. Dudu lo gilati leva meza obe dudu lo nimelela. Chibarene dudu lo gilati le. Ovano mio di livari venyu ningo dulo nimelela. Nyo mwali na mio mutabua ni mwaga. Ninga babaga odiva ofuru wotonga. Vina mio dinolova ani ofuru okakeni. Nyo muneloja vina munelomwa momwene ni mwaga. Vina nyo munelo gilati wi mutonge maziza 12 a Israeli. Ovano kaoto mulibopereka. Simoni, Simoni kewa. Satana wani funa utagia ni nyo oteni. Omwalaniwa waderetu ni wabure ninga mumwalaniwa tirigu na maveaya. Diulo belela Simoni wikulu velo yao ena debe. Vino gayelela wa mio kawarali abalao. Nabuya. Mio lilo male ne wudi dhoe mkambura na weyo. Vina okwa na weyo. Dino upanga Pedro. Mutubi kuna lile dabuno bunatu dikoda dila taru wikundisiwa. Vaurumile ni mio sebudu obe sandalia e ujombelani ilobo? Ne, ne muda. Mbwenyu nabudu obe tumbi ya tukule. Odulo kodulo kana supada agule ni moda. Sabwa upangani widhilebiwa male boni iyene owengeswa na timbwini. Vina dhilebiwa waepa diaga dhinelodha ne baribare. Mwoni, apa walima supada meli na buya. Awakwana. Vina mtugumano wandimo waigumana tamela gadila dompana Yesu. Ovano satana vulo murimani mwa Yuda wachemero Iskaroti odu wali modha wa 12. Iyene walaga na ndimo wa mgule Yesu. Yesu venya mu Yerusalemu badwa mongoni wa Olivera wi alobele. Kalobelani wi munagwele monye ngetani. Yuda Iskariote omugulia Yezu na kobili 60 da prata. Yezu wanziwa mudidi wa makwelo aye na tangu dadabi datu otene wamfiyano waguba. Vina iyene balobela. Baba, akalofuna wenyu kadirabelini kasiji vina kamukose ofuna waga mbwenye okoseye ofuna wenyu. Vina anjo awirimu amudhela yene wiyampangarazi. Vina kaluma ya yaisajwa jikala ninga matoto anikami amotela gavati. Nyuwo mungonelani kavenyani vina kalobelani wi munagwele monye ngetani. Yuda na nifofonyo nomgulia mwana wa mlo bwana. Nabuya nasubira masupada. Nduweni kama geni. Ya kwa nato. Ntikiniyo. Nyo munda na masupada vina na mikongozo ninga miyo lilitimbwini. Dali na nyo malabo tene mumpalani vina nyo kamutimagile. Mbwe nyubu mudhidhi wenyu wolaba. Guru the dima badigatonga. Kama geni. Kamkweni deretu. Anyakoda ya mtu kulela batado vina bambeda ninga mwene wa Mayuda. Mwene mkumunabali wana mwene. Kani pangeni bwe mfuno padua. Wewe mkodelu unaelewa vuna. Unaelewa vuna. Mulo banodu vina wale na Yezu. Wiya nawe, yaka ni muziwa. Diao nava moda. Niwa meleli oyeva. Anona mo davi mangana mtu uromana vatino udulu. Weyo vino limudha wae. Mio katiliwae. Kintikine ya wimulo bwanodu wali na Yezu sabwa yene vina mu Galileo. Kanzo woko. Miyo kadinziwa elebo niloga wewe. Yezu zukuna vina bwa mwanga na Pedro. Ovano Pedro ubwela sezarugile na buya na yene. Mutu bwana tulila dabuno uweyo nole likoda dila taro. Nabuya nokumbila kakosa ningo kwela na guru dhao. Nyuo maale vela babe ubakodilani wela nsu nenyu nokodela. Nyuo masililiwa naweni vina bamkoda wanonga na tangwi yokwela wenyu na mpaganye wenyu vina nokwela wenyu we bare wenyu nyuo mwakoya. Kama akanyeze uvadile kama kute anovade weyo vina. Katiani ndiloga kamdena na mtukumanunu kadoa. Mutukumano wandimo waigumana wi omvuze Yezu. Kanipange weyo limutikiteliwi ndikaupangani nyoka mnadi rumeli vina digauvuzanilo bomo nyoka mnadi akule. Mbwenyuromo vanene mwana wa mulu bwanone logilati womono ni woja wa mulugu mundimua. Ovano weoli mwana wa mulugu munologawe mio dili. Umvaile ewodele ologezi bani. Mudawi. Iyo kani wadilogile yene. Nenelo mtukulela wa Pilato. Nde kamtukulele nuo. Keda. Vina mtukulela Ponto Pilato mpakia wa Romano wapia validi. Odo tongilo komele watu wengi va mwigi manyoni. Munkosa elobogani okuno mudidibuno wa mambesi. Nimfanyire mulo bwana odu avutia ganlogo neu. Yinu tutamulovuta vamsika mpalani. Matabolo haya nakale bavi. Kamukoneni. Kadino navo muladu omukono na mulo bwana odu. Ne muladu. Nimfanyile mudawi baga pangaga tuwia kodego picha msoko wa mweni. Baga vichemera mtikiteliwi. Mweni. Mwene? Wewe uli mwene wa Mayuda? Kunlogeliwe. Iye noromilo Galilea, ovanodho kuno. Mu Galilea? Mulo mwana wetu mu Galilea? Daene, ninelo mutia Herodi aloge na iyene. Iyene ulive okuno ya Jerusalemu. Kamutukuleleni wo. Kodi weyo onubwela wi oliani? Abale bani anachemela weyo anamasunza? Vinodogewa na atu enji wi onokosa matekini. Kadi kosele edo bomova. Nabuya. Iyene onkalo vutia vinlogo notene. Iyene onvichemera mwene. Mutudu mwele. Wewe mwene. Kambreni direito. Kamuyeleleni wa Pilato. Murudu obubwaye. Mulo bwano odu kakoselo bwene yofanyela okwa. Bwenye dinero mutabucha vina dinero muchazo vyaye. Weyo utongiwa huyo ntapulelege mutu mmodha nsakantino na matanga. Kani tatulele Baraba. Inde. Vina mpe mulo bwanodo. Inde kani vae Baraba. Mukomele vamwigi manoni. Mukomele. Weyo, kamwasuleni. Onjikiri bogani Pilatu. Yene di Yesu. Kamtiyeni iyene dimutikiteliwe. Iyene kakosile logo. Mukomele. Kamvenyeni. Munyawe na idi dele bukwa badid na guru Yesu akomelu wa mwigi manyoni. Pilato tonga uko wa Yesu, yeno mtatula Baraba odu wa magiwe na tangwi yakani na ompa mutu. Vina ampereka Yesu wawene wi akomelu wa mwigi manyoni. Eyela, nduni, eyela, navinyabo. Abwanoko. Unduni, unduni. Unduni kabudwabo. Matado. Kabudwabo. Wewe kabudwabo mudila. Wewe wede medi kaupanga. Kavenya. Kavenya. Weyo. Nzina nao. Simoni osireni meshi. Kafedhelo kuno. Kagwadani kabelaza. Katukuleki. Ndogeda. Onduni. Nelo nabuya, nelo ulela nabuya kamweji kamwa nabuya. Kamwa nabuya. Aya nao Yerusalemu. Kamudililele mio. Mbwenye muvililele okavina nanenyu. Saboya kala dhilo boningesi dhinopadwa kuni dhigali dhingiti. Elo buganina padwe kunida dhigauma. Mulugu aukamiye. Iyo ninololobelela. Keda! Kagwa pano! Nduwe kamaguva! Kamaguva! Keda! Kadhuwa! Kamaguva! Ndowe! Keda! Kamaguva! Kedo manene! Keda! Kadhuwa sokoro! Ovano ndowe! Kavenyana! Katatulan kabelala. Kale velele baba. Sabawi wawe ni kanzi wa dhinkosani. Iye nono avunaga enago kamutiyene avivuneka. Inde kavivuna kalawe ni mukitaliwi. Inde katite bamiki manyoni. Ganila gienti kinio nao ni modha. Komelo vari wa mamba veli na wakwana wadhilo bodalego na namavulela amulugu vyaka vingi dhani bavirile. Uwezi kadho ufanyelela. Hapana, ne kamutai nilo pangani ile boya. Nilo nipege na ile boya. Mtu wa gari. Unakuwa na ile. Purule weyo. Vadulu wa musoro wae vaekuwa elagezo ya libue odudi mwene wa Mayuda. Kavi vunowe kakala wewe ulimwene wa Mayuda. Weyo kuli mutikiteliwi kabivune weka na hiyo vina konimo va mulugu iyene otongele omodha modene ninga weyo mbwenye iyene akadawile. Kadubuele miye Yesu ogagadaninga mwene dinopaganya dabunone loka lomboroni wa mkalakala na mio. Wali mutana vina mwilaboni mwaida ledima mididi milaru mpaka wora ya noraru. Mukumu wa mumpolani vina otaya na Varnavari. Baba, madani mwenyu dinopereka muzimu waga. Ovano kazimba wanyakodo mwonili yeni dapadule wa mtitimia mulugu alogaga. Mtitimie nikale na mulugu. Chibarene nyeni wali mutu holigana. Zuze wa Arimathea mutu wa deretu odu wali yano ya mtugwano ya Erisia wakodo idile bosi. Orumelo na Pontio Pilato uwika ningo na ezo mwikutani siku nolobela natufia omatupolo wanzua. Munilevelele iyo ni mfala maningo anabuye u. Otene moyoni vina muve sabu dunofia. Siku na dimingo na mambesi awe naezo wikutani batukule zonukela zagulilani. Awe naifanya mwaleo gazu kunukiwe vayakutani va. Muvulalani maningo anabu yezo kafanyilemo. Munimutamilelani mugumi vari valibokwa iyene kala pano vina usisimwa kobwela nivupangile niyene balu Galilea mwana mulo bwana onelo pelikiwa walibwa odawa onela ukumiliwa vamwigi manyoni vina siku na nauraru onela usisimwa. Wapo. Muvolole iyo vina maningo anabu yeu kalimo. Jini maningo anabu yeu kalimo. Alo bwana anivela anju ojermela ninga nzuwa vina baloga munimtamalala ni mugumi vari valibokwa e barbari Kani rumeleni. Kavoa vina nyabuye nkamo ekute liyovi Pedro kanrumele iyo. Yesu ovilagea waimeleli eli awene no sansa aiyelela walenago nabuyo sisi mwa kibareni yeno ovilagia wa Simoni iyo kana muzwa yene nemudira mugawile yene mukate pamuziwile iyo emau avo welani wene wale. Ofurukale na nyuo. Munzuzu melani munaganyethani milimani mwenyu kang'anani madha aga na manyalu aga vina muona kalakaye mieni kaditapunyeni wimuziwe sabamuzuka kunanya manema gogodo ninga mnonela nyuo esidhilo bodhupangile ni mio digali vina nyuo wi esile dhilebwe na makalelo aga na malamulo a Moise malebo anama vulela aneloka le baribari esi silebiwe mutikiteliwe onelo tabua vino leno simua siku na noraro munzina nae nzuno zugunwa na oleveleliwa wadabi ninelola leiwa wa malogo oteni oromana mu Yerusalemi nyo vina mulana monad adhilo bwesi vina mio dinodhana mpaga nyo wababaga wa nyuo mbwenye nyuo mnelojikira msidadi mpaga guru dhawiri muduteteleni. Nabuya aurelieni vina okoeni. Guru dhetene dha wirimu na vatidi vaiwa. Mudhowe vina mwasunzie malogo tene mwabatizare ginanzina na Baba vina na Mwana vina na Muzimu wokodela. Mwasunzia gotana alela tene dhurumile ni mio. Muziwe widili na nyuo malabo tene mpako magomelo welabu. Ekuta mwali maningo anabwezo liyovi. Malau marobavirile waokomelwa wae yeno sisimwa walibokwa. Iyene mugumi. Iyeno nofuna adhe mwigumini mwao. Yesu ekene ologa. Mio dili osisimwana egumi. Odule ondi kuluvela mio maski bali okwene yeno neloka lao. Vyaka machikumeli mususimuli Yesu mwalibokwa. Vina iyeno kala ovi dabuno ninga mundimwa na namedia wa gurde ilabo. Ovi tukulela wa mwamwene wa vyaka divirile odha vina budhua alibotonga anamasunza aziweki anamasunzia malamulo aedha vina badhua. Mbonyi Yesu okala wa vidabuno. Iyene di mutu otiana obalio elabo ya vati. Mabalio ae botiana. Bibi nanoni panga wi iyene obalio na namwali Maria. Egumia yali yotiana. Mwigumini mwae mwoni ya makalotikinia. Iyeni waeka na egumi yokodela. Sedabi vina okosa matikinio mengi opita mutu mwina. Nzu naye nalinotiana. Iyene onovayo okwela, olevelela, vina na dhila epia ya egumi. Watu otena nimurumela ninga mvulumuki na nabuya. Mbure otena ulale nzuna, egumi epia, mpaga nyompia, na makalo mapia, okalao anoonea. Okwa wae wa mwigimanyoni botiana. Yaka machikumeli divirile, Mulugu wa elabu yetene wa muruma mwana ya modabai. Yesu Kristu uyakale mkuto wa dabi dato tene. Iyenu okwela weyo. Osisimwa wae botiana. Malau mararuba virile mwakwelenu mwae. Otikinya ondimo opadua. Yesu osisimwa mwalibo okwa. Mabalelio ae. Egumi yae, makwelo ae, na osisimwa wae onelega wi Yesu kibarene, dule waloga wi anakale mwana wa mulugu. Mvulumuki wa atu otene. Yesu Kristo akakeno mugumida buno. Iyo nomfuna adhe mwigumini mwao. Aule vele dabi dao. Vina ova guru da okala oinjiva. Kavuro na mazu ae. Mudewa mio nyuo motene mutemile vina mutukula mitolo dholemela. Vina mio dinelo vumiani. Mio dilidila e baribari na egumi. Kavo onda wa baba okodokala na vari vaga. Biblia onologa. Etene au dawa. Vina notwa tima ya vali mulugu. Vina onologavi. Sabamva wa dabi kokwa. Mbonyemva wa gari ya mulugu jiegumi yokodomala. Mwa Yesu Kristu na buyeu. Mukweli Yesu iyeno picha mutengo wa dhabi dhao. Mwovanene yeno liyo emelene. Afunaga volwa mwigumini mwao. Kavuru wanani. Mio dilo wimelene va msuo. Mutu mutuvi agiwanzu naga vina gafugula msuo ya dinelo voloa. Ogafunotage okwela obuna olevelela. Vina otambira egumi yokodomala. Enofanyila wi orome mutambira iyene ninga mkutu wa mulugu wa dhabi dhao. Vina muchemere mwigumini mwao na ekuluvelo. Akala kukwela wa mwirima wao kalobela malobelo ekuluvelo. Vina Yesu Kristu nero dha mwigumini mwao. Aba malobelo okamiyana. Miyo dinelo loga voroma na bweya ezo. Miyo dinokwela dinotamela sabwani oko wa mwigimanyoni sabwa ya dabidaga. Dinofugula musuo wa egumiyaga. Vina dinotambira ninga mvulumuki waga na nabwiya. Kedi ya egumiyaga vina odikose mutu unifuna woyo widikale. Akala malobelo banufanya okwela wa mwilima wao. Kalobela todane vego valiweyo. Kalobela munduni mwaga. Ofwa sene digalwagaga nzu na nzu bamudidini. Nabwiya yezo mie dinokwela. Dinotamala sabani ukwa mwigimanyoni sabwa ya dabidaga. Dinofugula musu wa egumiyaga. Vina dinotambira ninga mvulumuki waga na nabwiya. Kedi ya egumiyaga. Odukose mutu mfuna woyo uwidikale. Ovano gama lilolobela malobelo ba ekuluvelo. Vino gamuchemerelezi Kristu wi ade mwigumini mwao. Enofanyela wi ukane baribari. Wi yene ovoloa sabwa wi yene opaganya wi agaevoloa kumukumbira. Weyo vina nofanyela wi ukane baribari. Wi dabidao dileveleliwa. Vina oli mwana wa mulugu. Vina okana egumi yokodomala. Akala nofuno tage egumi yonjiva ipaganyele yezo. Kaloga naene malabu atene varu va malobelo. Kazi wa ofuna wa undimwa na egumi yao varu va musuza Biblia. Noogumana watena guwa animpwela. Vina animfwara. Vo Maria. Kaubwela malabu atene mpaga yodae dokodela. Kadinao tieni vina kadinao kwazeni. Niyo dilina nyuo malabo otene mpako magomelo welabo.